Šukar alen ki emisija o Brle taj leskere misafirija. Šukar. Taj te oven saste so odelingen vreme te oven mire misafira jekhe pučibaja. Odolea sikagjen deka sien mire amala. Šukar arakljam tu, šukar rat sa te publikake. Kola so... Abe, dela rat, be? Brat, i mi falen 200 grama. Ime, me na džanav tu lea sar haljovea tu, jekhe maljokoja sar šaj haljovea tu svaka ti čas. Pa dobro, but vreme grešinđum, na džane, ov nešto vakerela, me pogrešno strana. Alejkum selam, čhave. Posle kad phenđa be, ne tamo be, vamo ti, reku, a, na kasno. Nulta pozitiv, najšukar rat. A, dikhe, amen taro ko kera, znači, nulta pozitiv. Ov taro rat kerela. Dikhe? Ama džanea so, Imer, ov koga dela mokraća, po 200 kila, oleste nane odoja e pruvet. Fučija. 200, 200. Pa so te na mange 500. Čhalen, džanena so, ka ovel amen te objasninen vreme, ka ovel amen but vreme te objasninen tumare slučke, but bukja, verujnen. Ama amen te dža e pučibaja najšukar, te završina o pučibe, soske posle ka da but prednost e publika te pučel tumen. Sar siklo romane čudno. Demir, dik, verujn te phrale, ka počine pučibe, posle ka kera jek pauza, tumen te pučen le. Tumen, verujnen ma, sar Imere, sar lengere slučke, dži sabale našti završina. O prvo pučibe ka počminav le Imere. Ajde. Ama isto tuke da važinela, Senar. Jekhe šukari paja, jekhe... Bismillah. Jekhe loki paja. Jekhe loki paja. Imer. Dik so, dikhea, Senar, deka točno ine mande o problemi soske. Ka khuvgjam me taj tu za 2-3 minuti imam me 130 duše. A di akana kozom džaja poveke uklel. Ka uklen, ka uklen. Sine problemi harisa. Počmina emisijaja, Imer, te objasnina amenge tire prva čekorija, soske avdive džanaja ko Imeri, poznato Imeri, ama tire prva čekorija sar reslan dži ko akava, te ove maškari romani populacija čače but poznato. Dali akana sar i Phuri, dali sar o Ševketi, ama sian but poznato, pralo, mora te phenav. Pa, Ramiz, naiskreno ka vakerav tuke, ama tikno sum sine, but tikno sum sine, na pamtinava baš me prva čekora. Te oven akana dživde mle, džane ka pučav len sine, ka javina ma sine te pučav len, sar počminđum te phira, haljovea. Na pamtinava baš me prva čekora. A mislinava baš akava, so Ki humoristično scena te vakera. A, baš odova nešto, ja, verujte mi. Me prva čekora, sine ki mesna zaednica Nikola Karev. Ko te odova objasni po konkretno, soske tu na sian kotar i Šutka. Odova i tano ki Topana. Znači, arakhlola sine tele prema i furuna, sine amen ote baraka, i ote amen vrtina amen sine sar potikne, sine amen igraorna, muzička sekcija, sine amen dramska sekcija, recitatorska sine amen. Sine amen ping-pong, organizirinela pe sine, pa fudbali, pa koncertija keraja sine othare. Amen sar tikne počminđem, soske... Pozdrav, bate Almir. Pozdrav, Leonče. Većino amare o pophure generacije tari mahala, ola sine non stop ki mesna zaednica, i ađar amen dikhindor lende, amen da khuđem ki mesna zaednica, pa lengere tekste amen lilem te učina len, lengere drame amen lilem te kera len. Normalno, sar avena sine o neve generacija, ađar laja sine amen okolo drame. Othar počminđum, prva čekora odova. Mesna zaednica Nikola Karev. Ama odova i sposobnost. Iskreno, darba, sposobnost. Senar, o isto pučibe prefrlinava le ki tute. Tire prva čekorija. Pa isto sar so, amen Imerea arakhaja amen sar amala ki mesna zaednica. A tu da odote počmingjan, Imer? Iskreno na džanljum. Tu, Senar. Me iskreno na džanljum. Kotar Imeri džanava. Ama tutar te šuna. Odote odija mesna zaednica sine amari mahalakiri. Amen o čhave tari mahala keda amen sine ki odija mesna zaednica. koj folklorna, koj dramsko, koj recitacije, koj odote kheda amen sine. Znači, na sine amen disave sar akana, disave vremija khedena pe sine ko disave thana kompjutera, ka dikhen, ka khelen igre, akari okori. Amen na sine amen odova. Amen sine amen amari mesna zajednica. A tu ote khedea sine, ote bešaja sine, ote trulinaja sine. Ote sine amen amare dramske. Dežurna siem sine, kad dela sine baro iv nešto ko, amen ki mahala siem sine dežurna te na perol nekaskoro krovi, čistinaja sine o krovi, akova. Sine amen buti. Sine amen buti sara, sine amen. Pa, brle mande sine ma, akana ka phenav tuke tačno, sine ma negde 14 berš, pazi, akana isi ma. Koj po phuro tumendar, Imer, kotoro scenarij tutar? Pa, so misline ađar po izgled? Mange o scenarij uvek ličingja ko 90 berš, pa na džanava javer. Pa, po pravo sija. Samo so kergjum mange plastično operacija. Me sijum po phuro. Pa faktički, znači, sar avela kava, 14 berš, negde 30 em nešto, znači, pre 30 em nešto berš, 31 berš, agjaar. Mande si ma 55 akana. Mašallah. I ko me 14 berš, počmingjam te kerav ote odola dramske, odola bukja. Posle, o Imeri gelo vojniko, palo dova me geljum vojniko, posle Imeri irangja pe, spojingja pe phralenca kala so Dišo, so... Odova scenar posle ka kera lafi baši Imeri. Znači, tumen duj džene faktički, Imer, zajedno počmingen. Na, me počmingjum porano, kaj olestar, a ov posle malo pokasno, soske ov sine poterni generacija amendar. Da, da. I ov alo pokasno harica. O phraleskoro sine amencar porano, o Dido. O phraleskoro. Da, o Severdžani. O Dido, o Severdžani. O Severdžani, o Dido da sine. Znači, faktički, tumen sesne ko dva periodi, početno vreme, zajedno, ama eke da kaj, subhanallah, Deleskiri volja, ake akana da sien momentalno zajedno. Zajedno. Sniminena, kerena, znači, sar početak. Dobro, te dža e dujto pučibaja, posle isi amen but lafi te kera. Senar, tutar počminava. Dali o senari kerela nešto javer buti ili kergja nešto buti, so lea bavinea tu sine, za da bi pre te ine javna ličnost, te vakerav, sar pendžardo humoristi. So lea bavinea tu sine? Normalno, mi struka i tani sar električari. Me sum električari. Pozdrav, Ljonče, pozdrav. A znači, učingjan električari? Pa na učingjum električari, ama isi ma but baro iskustvo, isi ma praktika bari. Da, praktika, iskustvo te mudare narodo, ngere khera te mudare narodo, bizo škola. Iskustvo, bez iskustvo na kerela buti. Dži akana nikoj na falinđa ma, sa žalinge pe. Na, čilo, dži akana nikoj na čilo dživdo. A, inače kerava sa. Kerava, pa akava kher sar so kingjum le, me celo kher renoviringjum le korkori. A soske kingjan kher? Oja. Kaj thargjan te pare, be. Da, mo phral, čhavalen, izvinina pe publikake so agjaar keraja amen lafi, soske amen seriozna našti ko lafi. Ko privatno da životo, ko privatno ko šunea amen, našti nešto seriozno pučav, ni Imere, ni e Senare. Iskreno vakerav. Ka pokušina tu seriozno, ka pokušina. Da, be, Imer, be. O, tu ilan, džanen so phenela pe. Sar počmingjan, tu te ove hari poozbiljno, o vojen rok ki Makedonija čhinavgje le. Imer, isto pučibe tuke da ka, soske tumen sien duj misafira zajedno, neodbijeno. Ja. Isto pučibe tuke da, so lea bavinea tu sine angleder te ove poznato ličnost? E, mande sine man but zanatija već, have, Ramiz be, sine man svašta, kerava sine državno buti ki Pelagonija sar vodoinstalateri. Tetovirinava sine. Sivava sine. Bašo tetoviri već džana. Sivava sine. E, panda, so kerava sine. Sine man, svaštarije sine man. Kerava sine buti. A sa džikle na geljum ki Germanija sar azilanti, odova sine 88. godina. Normalno kerđum ki Pelagonija državno buti. Isi man staži odori. Znači, sepak, oskošno daska na sine tuke samo humor, te vakera, mora te. Na, humor sine mange samo hobi. Sar, hobi sine mange, o humor sine mange sar jekh interesantno nešto, ko angleder o humor, tu džanea deka me na kerava sine humor, me khelava sine. Bar tu sian svedoko, tu sian sine mancar. Odova isto pokasno ka kerel pe lafi, tuku Imer, setinava ma ki makedonsko televizija ine jekh romani emisija, odova Bijandipe, neli? Oje. Tu, sar Imer Adem, sian sine megju o prva romane edišoja, so kergjan skeči humoristično, setinava ma, o Poštari hem o Kasapi. O Poštari hem o Kasapi. Bravo. Čhavalen, odova tano jekh kotaro prva humoristička skecija so odobor mine bum ki romani populacija. Togaš i Meri čače terno, dišo terno. Harica poveke kera amenge odolestar lafi. Soske odova tano prvo skeči so ka ačhol ki istorija. Pred te ovel but romani audicija. Ili pismis paramis. Odova tano, amen kad edišoja upoznajnđem amen, amen na sem sine komedijanci, amen sem sine muzička grupa Igara Bend. Amen khelaja sine, ov giljavela sine, ali amaro menadžeri, šaj nekoj na džanela, togaš sine o Muci. O Mustafa. Muci. Ov sine tari makedonska televizija, ov kerela sine te buti ki makedonska televizija. I ov dikhela amen sine stalno kad siem sine ko privatno, dikhela amare šale, amare humorja ko. Phenela, soske na khuvena te keren javno jekh skeči, džane, kova ov kerđa amenge than ko vesti Bijandipe. Amen khuđem, odova, o Bijandipe uvek dela sine, ki kraj ka dela sine po disavi gili, nešto dela sine, ađar, sekova kraj e vesteskoro dena sine disavi gili, nešto. Na ka 5 minuti, točno je. Eke ađar. I amenge isto odova termini oslobodinđe le. Amen e dišoja koristinđem, o dišo, e me kerđem odova, o teksti bašo Šinđane Murđo. Oja Činđane Murđo vikinela pe. Khuđem ki makedonska televizija, amen gluminđem le odova ote. Fino ispadinđe. Ali na sine amenge jasno da o narodo ka prifatinel amen ađar. Kad već iklilem amen avri, sar tajsno dive, amende sine togaš, džanea, kad iklovea odma, ej, dikhlum tu erati ki televizija, akava, kova o phure vakerena. But šukar sine, sinko, ako, kova asana o phure, džanea. I amen svatinđem deka o narodo zamanglja amen. Pa khuđa i Imer, izvini so čhinav tut, odova vreme i amen o Roma sikliljam, togaš ine trin kanalja, prva, vtora, treta. Ja. Sikliljam te dikha Vančo Petrušovski, Gokica Lukareski, ama kova dikham romane čhave amare, o Imeri, o dišo, humor, ke, pa odova ine čače, sikljovea avrijal maškar amende, ej, dikhan li o čhave so kerge, dikhan li. Tačno. Odova ine haos, haos ine. A, davaj. Odova sine amenge o prvo skeči, odova Oskočna daska sine amenge, kova so amen o tharuštilem taro odova skeči, kova so narodo lile te pendžaren amen taro odova skeči. Ola džanena amen sine sar pejačija, sar grupa so khelaja sine, ola džanena amen sine tari televizija. Pre te ovol i grupa Ajgara Bend, o Muci mange kerela sine terminja te sniminav e pe reklame sar breakdance igrači, džanea? Oja, tu bavinea tu ine so breakdance igrači. E pe reklame dava sine i zahvalno sa e Muciske, soske o Muci odola buča arakhela sine. Pale phenava, odova tano o prvo skeči kova so amen otar počminđem. Odova i popurani generacija. Ama dik, pamtinena amare da terni generacija, soske ko YouTube jekh puti arakhljum odova skeči isto. Oja. O Murđo so džala te čhinel kova. Oja. Sena isi ko YouTube, panda tervjola odova skeči, mislinava. Oja, oja, odamna dikhljum le. Senar, ka irana ma akana avtomatski tute. Interesantno, sar so objasningjan te prva čekori, ama koj otkringja to talenti, za da bi tu te počine te ove členi ki Ajgara bend, em odova da jekhe puta koga ikliljan tu, odova ine bum, o majloko. Dikh sa, te otkrinol nekoj mo talenti, nikoj na otkringja, odova. Amen već džanaja, me džanava sine već o talenti leskoro, o dišo kola na džanena sine oleste, asavko. Me posle, so vakergjum odova, posle jekh vreme so sine amen jekh distanca, me em o Imeri, negde trin berš, agjaar na sijam sine ko kontakti Imere, a ko odola trin berš slučinela pe sa akava so vakergja o Imeri, dodeka me na sijum sine prisutno ki Makedonija. Posle me keda avava ki Makedonija, o Imeri džanola ma koj sijum me, so sijum. Znači, agjaar, mora te džanol tu nekoj, te džanol nekoj to talenti. I o Imeri džanola to talenti. Džanava leskoro sposobnost, džanava deka, bravo, odova so ka ovol ov te amencar ki ekipa, deka ka bajrarol o dikhibe, hem ka bajrarol i ekipa, nego te vređinel amen ili te, me džanum deka ka ovol ov maškar amende šukar. Tu soske ine tu pozitivno, šukari misline ine celo timeske. Me olea guminđum ki mesna zaednica, me džanava leskoro sposobnost. Ali akala me amala na džanle baš e Senare. Oko odova isto vreme ola anena e Fabijane ki trito audicija. Mandar sine ponuda te ana e Senare. I ola phenđe, okej, na džana e čhave, te dikha e čhave, džane. I ola koga dikhle e Senare, kola isi le kola sposobnostija, pa posle ola počminđe isto kokori te džan te vikinen le. Pa pred, normalno, te ovav ki grupa Ajgara Band, me em o Imeri keraja sine ko televizije, pravaja sine amare programe. Ki televizija Šutel, televizija Atlanta, televizija panda na džanava kola televizije, sine amen amare programe. Pred te ovav me ki grupa Ajgara Band, znači te kera audicije. Posle, akana te vakerav odova so i realno, o Dišo alo ki mande. Alo ki mande. Mo phral, keraja audicija, te mangljan te ave ki amende ki členi, ka ove jekh suma platimi, platimo. Akana, koja, ne mora te vakera koja i suma. Koja audicija sine ode, ako setine? Odova i tani i trito audicija me lenca keravava. Znači, ola kerena duj audicije bizi mande, i trito već me uključinava ma ki lengiri. Ki Univerzalna sala sine ode, ne? Da, ko parko. Da. Da, ko parko sine. O, da, Kino Leten park. Ko parko sine, giljađo Selveri amen. Ja. I me odbingjum e Dišo. Znači, te vakerav mange realno, odbingjum. O Dišo dingja ma jekh cena, i me odbingjum e Dišo. Phenav, Dišo, me džanava me kvalitetija, džanava kobor vredinava, odija cena so dea ma, phenava na avava. Ama o Imeri, keda šungja odova, alo, keraja lafi e Imere, o Imeri, ne možeš, vika, da ne dojdeš. Ke dojdeš, ka le odija cena, phenela. Ka ave, em posle, phenela, javer pučibe ka ovel tuke, soske me džanava tu koj sian. O Imeri, i posle me avava. O Imeri, o sebepi, me so khuvava ki grupa Ajgara Band. Ki romani audicija. Oja, ki romani audicija. Ked khuvava me, i prvo uloga i mange, Čifte čifte nalonlari, turska ište na golemo. Izvini samo, Senar. Čhavalen, dozvolinen te objasninel o Senari akava, posle ka počmina tumare pučibaja. Tumen spreminen, tumen so interesinela tumen lendar dujendar. Izvini, Senar. Prodolži. Odija i mange prvo uloga, e keda me khuvava odole ulogaja, me veke ovava but prifatljivo e narodoske, dikhola ma savi me uloga kerava. I posle od više štarto, pandžto uloga, više amen laja sine jekh isto suma sarine. Ko odova, znači, ko odova audicija tri, khuvava me, hem khuvela o Fabijani. Fabijani, znači, duj džene. A tumen sien sine o členija e Fabijane istovremeno. Istovremeno. Šužo iskustvo. ama šuže berša da sine odola. Čhavalen, slobodno šaj te postavinen tumare pučiba, ola ka odgovorinen. Ka nakhava hari vreme tumencar da, soske pučena akava, pučena okova, ki akate čitingjum jekh. Šaj gilavel. A, jekh pišingja, o Bate Almiri. Phengja o Senari te vakerel televizija, more vaker. O Almiri tari Švedska, tari Oja, pozdrav, Bate Almiri, Švedska, pozdrav, Švedska. Pozdrav, Almiri. Kotro stili odova, džanea, majlosko. A so te kerav, te... Te vakere televizija, televizija, odova tro stili. A, po ani televizija, se tani. A, rodena e kratko strofa tutar, Senar, kotro stili, akana dali majlosko, čhivane, romane. A, šučoso avljum ki audicija Zlatar Mora, te parva rami familija, mangav glumco te kera ma, više te na murava ma. Genijalno me romnjake, soske i bistergjum o teksti lake. Lake, lake. Lake, lake, bravo, kate, Senar, Elko, Elko, kratko, rodena. Jelko, Jelko. O, Jelko, Jelko, voj! Mori, da, porasneš dve ti peda, sar si. Odova so gilevava Jelko, Jelko, odova sar alo mange taro kodi, znači, bizo teksti. Isi jekh pučibe, Imer. Ajde. Sar popurano členi kotri romani audicija. Pišinena o čhave, soske nane o Pis Pis Parami sa ko YouTube. Pa o Pis Pis Parami tane zaštitime. I našti sekoj te lel len. O Pis Pis Parami tane tari televizija BTR, a o direktori tano Zoran Dimov. I amen našti te la odola Pis Pis Paramis te čhiva len, soske ola tane zaštitime. Točno. Jekh phral pučela kate, akava e amaro phral o Demiri, koti Šutka. Pošto Maljoko, dali džanela sine romane sar akana? Izvini čak, izvininela pe čak. A, na, na džanela sine, me koga upoznanđum sine le, o lafi na džanela sine. Da, akana Demiro. To pinama me so sijum tačno. Ajde, ajde, može. Mo dati tano čisto krvno džambazi. Em odova džambazi, pharo džambazi. Oja, sine le 55 kilo. Ov avola taro Kosovo, mo dat, džambazi, a mi daj tani maljokica, koj, znači, mi daj. Fernando, eke brat, o pišinela soj tano, pišinela o scenarija, dali sine Rom ili Maljoko. Ake o phral o pišinela, akana šunen le šukar. Znači, me šaj te vakerav pobaro, počisto džambazi sijum nego o Koljo. O Koljo, tari daj. O Koljo i Kovači. Normalno, nane ov džambazi. Prištevači. Na, na, Kovači. Na, na, o Koljo i Kovači. Na, gavutno, gavutno. Na, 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 na. Kovači, čisto Kovači, isto Fernando. Samo gavutno Kovači. Soske vakerava Kovači? Soske e Koljoskere prvo bratučetka me ikeravala. Aha. Celo lengiri familija me džanava. E, pa onda pošukar džane. O Koljo i čisto Kovači. A me sijum podžambazi taro Koljo. Soske kotro dat. Ašta, Senar, ašta, dali me sijum akana harica, bla, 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 bla. Familija Čun. Oja, odja tari mi daj. Čunova. A, okej. Akana gotovo, jasno mange. Soske phengjan mi daj tani. Oja. Okej, gotovo. Znači, hem o Čun, odla i tane phenja phralja. Oja. Znači, čhalen, kotri leski daj, familija tane akala o mega zvezde, mora te vakera, Medo Čun, Čuni Čun, znači, ola tane o prva profesionalcija ki romani muzika, ko duvački instrument. Džanela i čhib alani, čhib da džanela. Ama ov džanela te bašarel da te phudel. Oja, ko kebapija, koga tate tane but, ov phudela te na thara amen, ko kebapija tate phuda. Dik, čhalen, pheren challenge. Isi tumen challenge. Imer, dik akana, kote keribe lafi, mora te priznajnav. Isi, znači, Da jekh puti agjaar razmisla, znači, isi bukja o Ramizi da čače so na džanel. Tumendar. Verujnen ma, ako šune amen, ako kera. Ramiz, tu džanea dosta buća amen. Tu družinđan tut amencar but vreme, ali but vreme da cidinđan tut amendar. Cidingjam amen, dikh akana bukja isi primer so, dobro, koga sijam akava ko familijar, neke dikh akana o scenarij objasningja točno, me odoleske phena familija Čun, soske lenge isi ma posebno respekt. Na samo me, lično miro dad, so ine bari zvezda ko duvački instrument mo dad, ama sepak čumino ine Muhamed Čun, Medo Čun lengere vasta. Odova i tano, vallahi, atmenge sovli. Koga sijam akana ko familijar. Ajgara bend, Romania Udince ili o legende ko romano humor sien tumen sa, znači, Dišo, Cirko, Miki, tu, Senari, Fabijan. Nažalost, ni jekheskoro čhavo na bavinela pe humore. Na neki humoristično scena, ama mora te priznajnav, Senar. Znači, odova i tano, samo i mereskoro, o Jacksoni, džanena le sarine, mislinava dali akate o Jacksoni, dali na. Edino čhavo, kotaro sa o humoristija, o legende kotaro romano humor, nikoj na bavinela pe humorea, osim o Jacksoni. Imer, so mislinea tu, dali o Jacksoni pratingja tire stavke tikni pastar ili darba tani odoja leski gotovo? Pa akana tuke te objasninav, tu džanea, ama mora e narodoske te objasninav, deka o Jacksoni taro tikne berša, Samo Arica. Almir Bate, obavezno ka odgovorinel tuke, samo te objasninav mange akava, ke ka ikerav to komentarja kate. Izvini, Imer, so čhinagjum tu. Ja, naj problem. O Jacksoni taro tikne berša non stop phirela sine mancar, svuda phirela sine, diskoteke, kafićija, kafane, šutke, odova non stop sine o Jacksoni mancar, sar tikno. E, ov non stop dikhela sine odova so keraja amen, na primer, o Miki avela khere mande, o tekstija vežbinaja, keraja. I o Jackson sar tikno odova dikhela le sine non stop. Ama pazin, akana ka objasninav tuke. Šel te dikhol, ako e čhave nae le daro, džaba te dikhol tut sar giljavea da, sar bašalea da, sar gluminea da, džaba tuke, ako e čhave nae le daro. Odova sa zavisnela dži ko maksumi. E Jacksoni isi le jako daro, o Jacksoni tano jekh taro sposobna čhave baši komedija, jer baši komedija trebela te ol tut harica brzo razmisluvanje, ko momenti te džane te odgovorine, te vakere, te asavkere, kova, znači, o momentija tane but koštinena. Te na razmisline, te ačhove pa te razmisline so te vakere, nego ko momenti tak, tak, o Jacksoni tano odova tipi. Ama Imer, e Jacksoneske phenela pe, skidaj kapu te phenav tuke soske. Da. Soske tumen sien bend, grupa. Jekh jekheskiri greška ka učharel ko bilo savo skeči, bilo savi audicija. Da. A ov i tano solo, hem tano solo. Ov te grešingja, lela se upra peste, Da. Svatinea ma, faktički o čhavo tano solo. Me phenav tuke, skidaj kapu e Jacksoneske. Pa dobro, Jacksoni mangla te džal ko odova nevi komedija, odova terni komedija, sar stand-up komedija. Pa stand-up, ja. Pa pazi, isi le već jekh strana, sar te phenav, posebno tari amari. Pozdrav, Dišo, pozdrav sarinenge. Pozdrav, brat mi. Dali o Dišo da khuvgja kate, pozdrav dži ko mo phral o Dišo, Cirko, Miki. Posebno mo phralenge Imer. Pozdrav Miki, pozdrav mo phral. Izvini Imer, akate e Almireskoro komentari pre te džav ko scenari, mora te odgovorine amenge. Ramiz, dali o Imeri čače pelo koga prastandilo hem pelo ki audicija ki Bugarija? Molim te, mora te odgovorina, posle scenar, molim te, brat. Posle kaj te bes. Pa odova sine tačno peljum, soske vlažno sine o vreme, akala mangle harica te khelen peske da mancar, džanea. Ajde ka snimina, pa e kombija lile po hari te ciden i me te prastav. Pozdrav, Ali, pozdrav, brat. Te prastav sine jekh baro trupco, džar me mislinđum ka ukljav, džane, ka gazina upro trupco, ka nakhavav le, a u stvari mande sine man odova vreme, džane, amare kondure sine baš praktična, džane, tela le sa, sar o Bojan Kriča leskere kola, o skije leskere, asavke kondure sine amen, but li zgada sine. Posle ka phena panda but slučke, ama akana te irana ma hari ko scenari. Di akana kergjam lafi kotar o romano humor, kaskere so čhave, o Džeksoni tano ko humor i meresko čhavo. E akana dikh imer, tuke obratinava. A isto e publikake da. Čudno buti. O Majljoko, so ko agiljavola na džanela dali mol, dali dur, cevka vodovodno. Čhavalen, kerava tumendar, kerava lafi kotar o Emanueli, e scenareskoro čhavo, jekh profesionalco ko giljajbe, ama šaj slobodno te dikhen ko TikTok, Emanuel Ibrahim. Em verujnen ma, ka dikhen leskoro čhavo koja klasa pejači tano. Em kozom prifatimo tano kotar o stranska mediumija ili manuša. Senar, tu sar humoristi, ama čhavo, kera amenge poveće lafi akana kal. Me lestar na nadingjum ma deka ov ka lel te giljavol, me više mislingjum so ov više mangola sine te bašaljol. Lilum leske električno džesi, lilum leske prvo puti darbuka, tikno, pa lilum džesi, pa sintisajzer. Ama ki škola lja te giljavol, šunava le sar giljavola, phenava, akava giljavola fino. Pa aj, taj, taj, pohari, pohari ki škola, ko akari, okori vikinena le, keda ov lja te giljavol, dikhava le, isi le kefi ko giljajbe. Posle zapišingja pe ko The Voice Belge, akate ki Belgija. Prifatingje le, čak što više gelo. Pozdrav, Fabian, šukar alen amenge. Čekaj, Senar, Fabian te pozdravува, tu akana prodolžinea dalje. Ne fer. Ne, ne, ne. Pozdrav, Fabian, pozdrav. Kaj na pendžarđa le? Na pendžarđum le, isi le sadik naočara. O Miki da kate amaro phral, pozdrav dži leste. Pozdrav, Miki. Pozdrav, Miki, brat, pozdrav. I ov gelo dži ko polufinale. I ačhilo dole, lila odova mangola. Bavino, posle kergjum leske i tikno studio, pa odote počmingja korkori nešto, pa i prvo gili leske di tani čhajorije šukarije, akana i muzika leskiri, o lafija leskere, o teksti sa leskoro, samo o studio, kote so kergja i gili, tano Deno Record, i prvo gili leskiri. E posle akana o album so kerola le ov, celo leskere 10 gilja, 10 li 12 gilja, na džanav kobor. Celo album ov kerola le ov korkori. Znači, čhavalen, ako mangena te doznajnen poveke baši Emanuel, ko TikTok, Emanuel Ibrahim, khuven. Me verujnen ma, isi le ki italijansko gili, phengjum. Italijanska pejačija, samo šaj te ingaren leske pani. Verujnen ma, odova i tano jekh giljajbe profesionalco. Pozdrav Zezanje Komedi, pozdrav, brate. Inače, akana ov giljavola englesko, francusko, italijansko, isi jekh gili taro Toše Proeski giljavola isto makedonsko, znači, giljavola okova so osetinela pe deka šaj te giljavol le, giljavola le. Odova i leskoro dar, pa dikh akana te astargjam sar odova avola ki leste, amen tari dajakiri familija, me sijam sarine ki muzika, sarine sijam muzičarja, pevačija, mi daj te šunela sar o glaso isi la, odova i nešto, ka misline Vida Pavlović. Oj valjangja isto te, ko vreme e Medoskoro, keda sine producenti, valjangja mi daj da te giljavol te ikalol gili. Em odija gili, mislinava, i rahmetlika i Ramiza Dalipova giljagja la. Na mangla mi daj te giljavol. Sar sine odija gili, mislinava, jekh, Roma, Roma, da je, amen sijam Roma. Na, Usnija Redžepova. Na, na. Odija i Ramiza Dalipova giljavola la, kompozicija i tano Medočun. Odija gili valjangja te giljavol la mi daj, mi daj na mangla te giljavol odija gili, posle mo vujko dola la baši Ramiza. I Ramiza giljavola odija gili. Znači, mangav te phenav deka ov tari odija strana, tari me dakiri losa gelo, harica. Baš odova mangav te phenav, znači, mora te vakerav tute ki familija. O tikno kerela amenge sa okola o gilja, so amen kera akala komedija gilja. Ov kerela amenge muzika, ov miksinela amenge ko po studio, leste studio tano kate ki Belgija. A tumen leste sniminena momentalno? Leste, ko leskoro studio amen sniminaja, ov spreminela amenge i muzika, ov miksinela o materijali. Bravo. Barem nane te den pare odoleske da. I me posle ka kera lafi baši, samo te obratina ma kate phral Giovanni Muta u selu. Dobro, ka dikhen li o poruke, čuni, čun. Na, dobro, ka dikhen li o porake, jeli ka vaćere. Brat, a iskažin tu pojasno tele ko komentara, ko mangan pre te dža ki kanta. Imer, Senar, akana posledno štar masek, tri štar masek, phragen YouTube kanali. Ajrica, den podetalne informacije amare publikake akate, hem čhavalen kas, koj nane abonirimo ko YouTube kanal Imer Senar Ajgara. Keren amenge harica poveke lafi odolestar. Soske preska setingjan ma deka o snimanje džala tumenge sa ko Emanueli ko studio, bar odoleske pare na dena, ama isi tumen da skečija, isi tumen da gilja, soj čhivde tane ko YouTube. Keren harica poveke lafi odoleske, brat. A zbori, Imer, ke zbori, pa posle ako ima nešto jaz ke dodam. Pa, o YouTube kanali sine so dogovor te phrava le me hem o Senari, u stvari o Senari prvo phrađa le, ali sine so dogovor da te kera YouTube kanali me hem ov. O Senari već phrađa le i vakerđa mange deka phravdo o YouTube kanali te kera komedija, te čhiva amare skečija ko. I me prifatinđum odova, em plus akana sijum but paše e Senareske, amen siem komšije. I amaro vreme šaj komotno te da le ote, soske paše siem, na siem dur, pa džanea te džikle keda amen, džikle ko. Ko YouTube kanali isi amen skečija kerde, dosta skečija čhiđem, isi amen dži akana dujto gili, mislinava, džare. E, dujto i. Dujto gili, sar kerđem la, isi amen pandaj. O teksti već pišimo, i muzika i... Pandaj isi amen spremimi sa, pišimo teksti koja i muzika, samo trebela te počminel o Mani te kerel i muzika ko po studio, em te khuva te giljaval. Dži akana siem zahvalna bašo o narodo kova so prifatinđe amen ko YouTube kanali te dikhen amen. Amen siem jako zahvalna. A isto ka zamolina okola so nane tane ko amaro kanali, nek khuven, ako sine len volja. Važno amen odova kera le narodoske. Kera le, jer... Isi tu jekh šužo pučibe. Dali ka ovel jekh komik bajk taro Ajgara Band? E, taro Ajgara Band akana našti te obećinav, soske Ajgara Band mora sarine te keda amen. Sarine. Sostanok te ovel amen te dogovorina amen sar, soj, kova, harica akana siem amare amalencar ki jekh tesno situacija. Ali ka del o Devel ko pošukare, pa amen sarine složina amen te ovel nešto zajedničko. Amen sarine složina amen te ovel nešto zajedničko. Inšallah. Jer amenge odova nae pharo te keda amen, em te kera nešto. Be kanali ko filmuto. Ake, o Demiro phral Topansko per pišingja. Imer, Senar, but šukar tumaro YouTube kanali. Ko fino te oven poaktivno. Rodena, znači, o narodo aktivnost. Poveke videa, poveke skeči. Amen potrudinaja amen te kera le odova, ali nekad harica džanea amen, amende da isi amen obaveze, pa dikhaja slobodno vreme te arakha, ake sar me, sar o Senari, me e Senareske da kerava ko anav lafi, o Senari da šaj te objasninel tumenge. Bujrum, Senar. Jekh vreme dodeka o Imeri sine harica po cidimo mandar, znači na sijam sine ađar paše, na sine amen čače odola možnostija te šaj te prava YouTube kanali, pa te ova zajedno, te šaj te kera humora, skeči, akova. Ama ake, šukir Devla, ake akana o Imeri, akana i but popaše mandar, znači šaj peški te džav dži ki leste. Šalinama. Nane bašo peški, ama paše i mande. Znači, dali si 300 Tari mala dži ki Ciglana ili tari Šutka dži ki Ciglana. Evo, pa dobro e, pa, Dobro, eve paše. Amen trudina amen, kobor so šaj amendar, te šaj te ova halica poaktivno, ama akana isi amen familija, čhave, džana, mangena, dža akariga, dža okoriga, kera akava, isi ma akava obaveza, isi ma okova obaveza. I sekako rodaja jekh vreme te šaj te kera, ama pošto disave bukja završindile, nane amen doborom opteret akana, pa inšala, ka del o Devel, ka kera halica poaktivna te ova ko YouTube. Čhavalen, ako kerela pe lafi ajgar aben, dava tumen lafi, celo ajgar aben, jekh dive, ki aver prilika, ka oven mange sarine misafirja. Ko Brletaleskere misafiren, ka družina amen poveke. Senar, ke te molam, brat, Feris phenela, šaj li te gilavol o Senari gifte, gifte. Jekh jako miksi agjaar brzinski. Oj, mag bule, kaj te kule, kaj te kule, sa ko lule, ko džan ko stili, ulan profili, sare dikhen tu, hem giftinen tu, gifte, gifte, svako. Ajde, giftinen, giftinen, sa. Gifte, sa ko čifte, oj, mag bule, targjano kifle, oj, gifte, gifte. Ajde, gifte, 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 gifte. Ajde, ajde, gifte. Interesantno o Senari sar uvek. Tuku o Senari sar uvek. Tuku isi ma jekh pučibe tumenge so duđenenge. Sar uspejnena, dali ki Pis Paramis, dali ki romani audicija. Desinela pe tumenge odova, sigurno sijum deka desinela pe tumenge, bistrena o teksti. Mange naj. Sar primer, ko momenti kera, kana talpa manuša okolu tumende, 5-6 iljade manuša, tumen kerena audicija i bistergjan o teksti, ko odova momenti, sar snađinena tumen, hem ovela uspešno. Amen na bistrela pe tari tolpa manuša, odova nane, na bistrela pe lendar. Ako sem pod alkohol, togaš bistrela. Tari tolpa na bistrela. Objasni amen jarica, Imer. Čače, o snajdibe sar tano odova čustvo. Primer, sar snadinea tu ko momenti, jednostavno. Pa dikh akana, me snađinava, na primer, kova negde, astarava dise javer tema, so avela mange ki godi, ama kera harca bele Mikiske, svatinava soske Miki akana dikhela. Točno, Miki profesori tano, bravo. Odova na postojnela. Miki, akate li sian, Miki, vazde to vas. I o Miki dikhela akana ko teksti, odova na postojnela. I mukhela man, mukhela man me te iskažina man, džanena, so alo mange ki godi. E, kova dikhela deka me na iranava man, ov togaš samo dela man znako, harica. Eke o Miki, akate pozdrav. Odova tano iskustvo, odova tano iskustvo, kova so phenela, a bašo odova, džane, već dela tuke, tu iranea tut odma, pa već sian o teko than. Hajde, ama. Odova tano but bitno te iranol tut nekoj, jer te na iranđa tu ko momenti, tu šaj te kere tuke celo audicija kokori, kokori. Imer, isi jekh komenti akate so sa kergjam, ama me ka odgovorinav leske. O čhavo pučela, Adeli Nabaz, dali jekh puti sine ma tuke audicija? Na be, svako audicija sine ma tu be, pralo. Koj, to sine jekh puti but fino. Pa so phenav me, svako audicija sine, Imer, ma tu. Senar, tu sar snajdinea tu ko asavke momentija koga zabistrea nešto, teksti, kova? Phenav tuke najrealno, ki audicija nikad na bistergjum o teksti, akana te, na primer, te bistrav, pa te posetinol ma nešto. Dikh, za da bi te hovave ma, me mora te obratinav. Miki, akate sian, dali čače na bistergjan nikogaš o teksti, tu sian o profesori. Tu prodolžin dalje te kere lafi, Senar. Miki piši dali čače akava. Prodolžin, Senar, akana so phandan tu mi. Na, na, me na pamtinava te bistrav mo teksti, ama, dikh akana, ko o profesori akate tano. Desinova pe te bistra, na primer, te te vakera odova delo so valjangja te vakera le, šaj, i amen ko odova delo ubacina nešto sasvim javer. Odote, odova šaj te desinol pe, ama ki audicija na setinava ma me te grešinav mo teksti, soske amen ked vežbinaja le sine odova, vežbinaja le sine, super vežbinaja le. Em sa so isi amen, ikalaja ko odova vežbibe. Em amen nane amen više so te ikala. Ama tu, ako vežbinea, na primer, trezno, a posle džaja ma to te glumine. E pa dobro, me nikad ma to na sijum sine. Džaja ma tuke so vežbinđan trezno. Ama izvini be, Sena, ov lela pestar primer, phenela. Ama me vakerav taro iskustvo, be, na phenela tutar pestar. Ama što se Isi jekh slučka so ulo. Akava oja. Ajde, šuna. Valjani te iklovav ko Imeri. Ki audicija valjangjum jekh scena me te kerav leske. A, oja. Me džaker, džaker, ov nigde nane. Odote oja. O Imeri adžikerel ma, me nigde na sijum. Izvini, Sena, pišingja o profesori akate, o Miki. O Senari točno nikad na bistergja o teksti, ama dosta puti kratingjam o teksti neprimetljivo. Našti hovavea, Sena, profesorot e tuka. O profesori akate tano. Dikhan? A odoleske me ki jekh audicija, ki audicija četiri mislinava, ked pučava, pokaj, pokaj, i ov, ja ka adžikerava te vakerel mange te del ma odova lafi za da te odgovorinav me, pokaj tano akana, kaj o Ahmeti, kaj o Ahmeti? A ov valjangja te vakerel mange, te vakerel mange koja strana. I ov na vakerela, i me burinava ote, pokaj akana o Ahmeti? Čhavale, oven saste so sien amencar, preskaljam dži ko 200 i nešto. Imer, prvo tuja ka počminav. Ama akana kerava tuja lafi ko privatno životo. Džanea, amen uvek desinela pe amenge so phenaja. Pozdrav, Kadri. I akava so desisalo pe mange ili akaja slučka. Dali akana humoristično ili žalno, uvek phenaja, i akaja slučka so desisalo mange nikad nae te bistrav la. Ama kerava tuja lafi ko privatno životo. Dali si tu asavki slučka te objasnine amenge? So nikogaš nae te bistrel la. Pa sine man jekh slučka, ama dikh, te vakerav tuke me slučke, me privatno život. Me većino samo to. Akana, ma, me ozbiljno kerava. Šukjur, šukjur so na pija, šukjur so na pušinen, sian mange misafiri. Ke vaše do 12 da go čekame, Sena. Koga bešljum jekh dive te pija mange Senarea. I pilem amenge fino, ko, i o Senari phenela, be, da te ispratam, phena, ne be, ne treba da mi, možam sam da slidam, džane, phena, šaj te dža mange. Abe, da te ispratam, na be, mo phral, ka dža mange kokori. I me iklilum te dža mange, ama ov iklilo pali mande te pratinel man, dali me stvarno šaj te dža mange. I me džandor, taro Duj Češme, tari ulica, džanea tu i ulica taro Duj Češme, te nakhela jekh auto, ama haričkaske so na khuđa ma palaldan. Abe, džanea so manuš nakhela uzi mande, fuf. Em vup ačhilo, me liljum te ikna, kade voziš be? I ov ačhilo. I vrr, rikverc kori mande. I o Senari prastala. Aj, o Senari leske, se praviš mangup, kad mukhlja leske boksi, be čhavea, phravdisine, ov sar so phrađo džami, phrađo džami te pučol ma, so me hava škem be. Kad mukhlja leske o Senari jekh boksi, o manuš taro auto našle. Mange, abe, ka khuvol tu sine, phena, abe, na dikhlum le palaldan, phena. Ajde, mišljum me ka ispratinav tut. E, odova sine desinđa pe mange, odova na bistrava. Slučki si posle ka kera lafi, koga veke publika, tutar, Senar, ko privatno životo, jekh slučka so nane te bistrel. Ama, na primer, ko tekst snimanje ili nešto. Privatno životo. Vakerav samo panda jekh ma te bistrav, molim. Šaj, Imer, šaj. Isto taro privatno životo te vakerav jekh slučka, kova so celo životo ma te bistrav. Me, em o Dišo, o Dišo kerela o kher, ako šunela, o Dišo džanela akava. Kerela o kher, ama amen akana te kera e majstoreske odova kerčipi, ili sar vakerela pe, kerčipi odova. Kerpič, kerpič. Kerpič. E, te kera leske, O manuš objasninđa amenge, trebalo odova diso ki reči nešto odova, so čhivela pe andre kova hem pus, nali, te gazinol pe odova, te gazinol. I me mo dišo, na džanaja, prvo puti ko amaro životo te pomožinaja majstore, bešlem ote amen, gazin, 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 gazinđem amenge fino. Dinđem e majstoreske, o majstori namestinđa o plafoni ko. Amen, me mo dišo. Celo rat so čhiđem amare preko ventilatori. Tabile amare preve. Abe, verujna, na džane so love, Jana, i romni leskiri. Abe, de hari sa o ventilatori kori leste, de hari sa o ventilatori kori ma. Tabile amare preve. E, odova isto našti te. Pa sar bi... E, akana Imer. Bizo čizme pernange. Au. Imer, aj akava ker. Jekh slučka, interesantno ma te ol, kote keribe buti, kote snimange te vakera. Romani audicija ili Pis pis pana mis. Svatinea ma, te ol interesantno. Pa dikh akana, amen dži akana gluminđem ko dosta šuže sale, dosta šuže thana kova. Ali našti te bistrav kad gelem ki Subotica kaj gluminđem. Odova našti te bistrav le. Te šuna. Amari bina sine jekh betonsko odova, sar vakerela pe, čardako. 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 Betonsko čardako. Hem bašo te na dikhen amen o narodo, čhiđe parne čaršafija sar te phene dur amendar te ovena dženaza. Estagfirullah. Phengja le ko dišo da. E, odova koga dikhljum odova, phena, kaj alem amen te glumina. Ko čardako narodo sekoj lilja pistolica te avol te dikhol amen. Mora sine te nakhol taro odola čaršafija, hem te arakhol peske than, kote te be. Soske but bari gužva, džanea, pa mora sine po broj te bešol te dikhol istorica koja broj. Znači, isi but bukja so našti bistrea le neke. Odova jekh. O dujto, Ramiz, našti te bistrav koga phanliljum ko Wisburg, baš jekh tegla viršle, e dišoskere viršle. Ajde te šuna. Ajde, brate. Akava, džane, o dišo baš nane disavo hajbaske, ov na hala, o dišo tano, ađar na sine baš disavo te hal. Pa ni me isto, a me više sum sine ko alkohol nego te hal. Ama odova dive amen iranaja amen taro drumo, tari Germanija za Makedonija, i tele prema Wisburg, me phenav lenge: čhavalen, ma čhoven, a dikh o Cirko da vakerđa. Ma čhoven ko benzinska pumpe, normalno ote najviše vrtinena pe kaljarde kova, džane. Akate pišingja o Miki, izvini, samo te čitinav. Bistergjan, na, sar sine. O Imeri dosta puti improvizirinela sine po teksti, uspešno publikaja. Da, soske khelava sine publikaja, normalno. Ovi profesori, prodolžin dalje. I o dišo bokhaliljum, džane. Ja, amen akana ačhilem sarine šunaja dišo bokhalilo. Ko te phenela kaj kate dukhala man, bokhaliljum, čhavalen, ote ačhilo. Ja, ajde ka, ajde ko do Ramče sine, vozinela amen e kombe. Ajde ka ačhova ki benzinsko, ačhilem ki benzinsko. O dišo gelo te kinol, amen ačhilem uzo kombi ote. Ake okotar avela jekh BMW, civilno, jekh džuvli hem jekh murš. Amare pasoše. Lile amare pasoše. Akana sarinengere pasoše iranena, mange phenena, tu amencar. Me džanljum. Akala pučena soske, phenđe lenge, odova ka vakera leske amen odori kod ka legara le, a tumen te manglen te džakeren le, džakeren le, dži tajsa, dži ko inat, te na mukhlem le, ov phanlo tano. A te mukhlem le, džakeren le akate, ka iranol pe tano. I ola lile ma, čhave, ačhiđe man andre ke kola lengere sastrunale udara. A o Dišo, Cirko, Miki, o Fabiani sine, ola odma lile o telefoni, vrtinđe ko Remo. Remo, phanle te phrale. O Remo taro Düsseldorf, natele, ajde. 4 sati ačhavea, vožnja kerđa te. Kol Milo, te keda amen sarine. Tumenge akana prvo ka pučav Imere, posle do pučibe Imer. Dali pelam pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija o Brle taj leskere misafira, ama ov iskreno. Na, ama te anol o Devel. Ma te anol o Devel. Na, mi dik prle. Ne, ma te. Avdive hem koga nikad. Na, na, avdive hem računi. Brle, molinava tuke više nikad ma vikin ma, džane so. Me phralja si. Abe, na, super sine i emisija, super, vodinea tuke fino ti emisija, sviđinela pe mange, anea dosta dženen kola so interesantno kova, i baš interesantno te šune, disave buča isi so džana, disave buča isi so na džana, pa šunea, fino i tano odova so isi tu komunikacija, ađar po džene kola so tane erca popoznata. Fino, mange sviđinela pe ti emisija, me mangava te pozdravinav sa te gledačen, sa te manušen so tuke abonirime kori tute, te vakerav lenge deka ake ka avel palem o dive kod ka keda amen amen sarine o phralja pa pale kova ki leskiri emisija. Te ove sasto. Senad? Šaj ka anol o Devel pa ka kera jekh audicija. Inšallah, bravo. Zajedničko. Tu dali pelam pišmani, Senad? Abe, pa te phenav tuke but pišmani peljum, ama hajde, pošto sijan tu, hajde, za vaša traka. Za vaša traka. Za vaša traka. Ajde, Imer, ka dav tute posledna lafija te obratine tu publikake, ama mora te phenav ke man nane ma dosadno publika, korkori dikhen. Alam 320, 330 duše, ama nane dosada te vakera. Koga phenav lenge pučen, pučena. Koga na šunena, hem uživinena. Te posledna lafija, Imer, te obratine tu publikake, te pozdravine kas mange isto vreme. Pozdrav dži sarinende, znači, ki ti publika. Nek oven saste so sine sa doka džene amencar, dži akana. Pa palem ake obećinava, kad god ka vikine amen, amen ka ova. Te ove sasto, Imer. Pozdrav mange dži sa ti publika, akaja tli publika i tani isto amari publika. Bravo, amari publika i tani. Soske i publika anena la tumen. O Devel neka arakhol len, neka blagoslovinol len, sar te phenav. Amen sijam sekogaš prisutna, mo phral, koga god te vikine amen, amen sijam akate, te družina amen, te asana. Oven saste so sien sine ki emisija o Brle taj leskere misafira, angen šužo gledanost. Te phenav ke uživingjum ko tumare slučke. Zamolingje ma samo. Izvininava pe tumenge. Bare pofalbi isi tumen ko ti publika da mandar. Ko krajo gifte, gifte. Hem džanena so, gifte, gifte, ama tumen čhavalen giftinen. Ajde, Senar. Gifte, gifte, svako rate gifte, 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 svako čifte, oj, makbule, tare gjano kifle, sposobno džuvli tuske, sposobno pekereske. Ajde, Imer, gifte. Ajde, gifte, svako rate gifte. Ajde, nanake. Gifte, svako čifte. O rukavica, i rukavica, i rukavica. I rukavica. Oven saste phralalen so sien sine mire misafira, ki emisija o Brle taj leske misafirija. Isto jekh selami dži ki publika, a sreda ko 13 sati ka ovel amen javer misafiri. A koj ka dikhen tajsa ka čhavi reklama. Dži ko dikhipe, lokhi tumari rat, oven saste so bešten dži akana amencar. Ačhen, Devlea. Čao, čao. Imer, Senar, mangava tu.